Attention aux squishy dumplings, ces jouets peuvent être dangereux. Le magazine 60 millions de consommateurs et la Direction générale de la concurrence, de la consommation et de la répression des fraudes ont lancé l'alerte concernant ces boules anti-stress et leur contrefaçon très appréciée des enfants. Les squishy dumplings, colorés et parfois pailletés, sont vendus dans un panier vapeur comme le sont les bao, de petites brioches farcies chinoises. En France, un enfant a été gravement blessé par l'un de ces jouets. Le 24 juillet, Melvin, 8 ans, a été brûlé au visage et au torse après avoir malaxé son squishy qui a explosé. Sa mère a expliqué à La Voix du Nord avoir essayé de lui retirer le gel qu'il avait autour de la bouche, mais la peau commençait à venir avec. Melvin, qui se trouve au service des grands brûlés de Lille, va subir une greffe de peau à partir de son cuir chevelu. Il souffre de brûlures profondes au second degré. Ce jouet avait été acheté dans un magasin Smith Toys du Pas-de-Calais, selon la mère du garçon. Le magasin a déclaré lundi à l'AFP avoir retiré ce produit de la vente par mesure de précaution, le temps de mener sa propre enquête sur cet incident. La Direction générale de la concurrence, de la consommation et de la répression des fraudes a appelé les parents et les enfants à la prudence, notamment en recommandant de ne pas reproduire les vidéos diffusées sur les réseaux sociaux où ces jouets sont soumis à diverses expériences dangereuses. La répression des fraudes conseille de vérifier l'âge d'utilisation sur leur emballage, de ne pas chauffer le jouet, notamment au micro-ondes. Au Royaume-Uni, les autorités britanniques ont procédé à des rappels de produits similaires présentant une concentration excessive de benzène, un agent classé cancérigène et irritant. En Belgique aussi, plusieurs enseignes ont retiré ces jouets de leur rayon. Le toxicologue Jan Tidgat avait pointé des substances comme du xylène ainsi que des dérivés du benzène, des produits naturellement présents dans le pétrole brut.